a hacer un slime que mi ayudante me compró en el Oxxo. ¡Comenzamos! Hoy vamos a hacer el slime. Y vamos a hacerlo en compañía de este chiquitín. ¿Lo recuerdan? ¡Me dio un susto! Pues se llama Bobby Boo. Bueno, vamos a empezar a leer las instrucciones. Dice que primero echamos un polvo, luego brillantina. ¡Uy, qué bonito brillantina! Agua y hay que batirlo. ¡Cielos, qué macizo! Dice, solo echa agua. Y dice abajo, hazlo tú mismo. Es decir, yo, ¡wow! Pero dice más de 6 años. Creo que tú no lo vas a poder hacer conmigo, chiquitín. Pero tengo una idea. Que tú solo observes cómo lo hago para cuando seas grande tú lo hagas. Es parte de crecer, Timmy. Ahora vamos a empezar a abrirlo. ¡Momento! ¿Seguro que así funciona la cosa? Ayudante, ¿me ayudas a abrir mi slime, por favor? Gracias. Una hora después. ¡Gracias, ayudante! ¡Oh! ¡Miren el glitter! ¡Qué brillante! ¡Es hermosa! Este color es muy interesante. Este creo que es el polvito para hacer el slime. Este es el frasquito. Vamos a ver qué hay adentro. Es como una ballenita. Mira, no es como un squishy. Mira. Es como un squishy, se estira. Bueno, la vamos a dejar aquí. Y tenemos que retirar esto. ¡Observa, Bobu! Lo vamos a dejar. Ahora dice que echamos primero los polvitos. Tenemos que abrirlos, pero ocupo las tijeras. ¡Ayudante! A ver, ¿qué pasó? ¿Me puedes dar unas tijeras, por favor? 2 horas después. Gracias, ayudante, por las tijeras. ¡Oh! Y por cierto, ocupo agua. Ya basta, por favor, ya basta. Voy a cortarlo un poquitito aquí. Le corté este pedacito. Vamos a sacar la ballena y vamos a echar todo. ¡Qué maravilla! Pues bueno, no se abre tanto. Entonces voy a abrir todo. Parece que no se quiere abrir tan fácilmente. Lo ocupo. Sí. Ahora se sale más rápido. ¡Ya está vacío! Dice que tenemos que echar la mitad. Voy a echar todo a ver si se hace muy brillante o pasa un error. ¡Ah! ¡Mi todo se derrite! ¡Ah! Ya le eché la mitad. Mejor esto lo dejo para otro experimento. Ahora vamos. ¡Ocupo agua! ¡Ayudante! ¡Agua, por favor! 3 horas después. ¡Gracias! Dice que tenemos que llenarlo. Ahora sí, ya está lleno hasta arriba. Tenemos que cerrarlo. ¡Ay, no! Tenía que meter la ballena. Uy. Bueno, vamos a meterla y a mezclar. ¡Qué colorido está quedando!
más de agua como se me cayó. Ya no. Taparlo. Otra vez taparlo. Y ya. ¡Ayudante! ¡Voy a ocupar un trapo! Porque todo esto se me ha caído. Mientras mi ayudante va por el trapo, yo voy a seguir agitando. ¡Wow! ¿Cómo está quedando? ¡Miren! ¡Me está quedando mucho brillo! ¡Yo! ¡Sigue, sigue, sigue! Oiga, ¿cuánto tardará? Lo que tenga que tardar. Ya no batí mucho tiempo. Y ahora dicen las instrucciones que esperes de 5 a 10 minutos. Tengo tiempo para jugar con este chiquitín, darle la merienda, todo eso. Mientras se hace el slime. ¡Ay, qué desastre! ¡Ya podemos abrir el slime porque ya pasaron más de 10 minutos! Vamos a dejar el agua por aquí y abrir. Está quedando. Ya quedó. Está muy pegajoso. Guácala. Me da asco de solo verlo. Está pegajoso. Parece pegamento. ¿Qué ha pasado aquí? Creo que no le dejé suficiente tiempo. Este slime no tiene buena pinta. Vamos a ver cómo funciona. Guácala. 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 Miren, es como pegamento. Parece el ectoplasma de los fantasmas, ¿eh? Porque está bien pegajoso. Parece moquete. Bobby, ¿qué hiciste moquete aquí? ¿O hiciste algo ahí? Bobby, Boo. ¿Dices que nada? Oh, creo que le eché más polvito de los más. Vamos a ayudarte. ¿Me ayudas con las instrucciones? Ay, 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 ay. ¿Qué les pareció este slime del Oxxo? A mí me encantó, es bien pegajoso. Es bellísimo. Si quieren que siga probando juguetes del Oxxo, denle